Angangat cengenges lu. Nah, itu mah jatah saya. Buat ngasih ke RT. Kagak ada, RT mah jatah-jatah gituan ah. Buset, KTP kalau nggak ada duitnya kagak jadi. Aduh, lama banget. Sekarang lu mau coba pakai KTP dah. Apa? Bagaimana muka lu kalau gua lukis? Gua sewot jadinya. Amat sama anak kesengot ah. Gua suruh bawa kakak ke sono. Kapan empo lu, abang lu si Mari dibawa kakak lu. Kata lu yang kakak aja lu. Ya, RT yang ngomong gitu mau kakak. Kakak juga kakak tuh kartu keluarga. Bukan si Marni lu bawa ke sono. Ah, lagu lu. Udah nyari duit kemana ki, Mbak? Ah, elah, buru-buru. Emang gua tuyul. Apa ini saya udah pengen banget ngelancong pakai motor, orang-orang mah di jalan kaki dia pakai sendal. Udah jangan pakai naik motor lu, jangan pakai naik motor. Malu, Udah. kan? Malu-malu. Caplang udah punya motor, dia mau kapan tahu? Lah jangan ngurusin dia. Jadi ngurusin orang.